Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó zati bái benain ól, murubbi ól, beggún gom asó né? Alhamdulillah, añí yó gom así. Aijja 3 tarík cómbar, Februari 2025. Aijjar hóborot mazé Gaza loiyóre, yáni Hamas loi Israil loi de asé zibá egriment goríyóre larái bon goijjíl 42 dinolla, híba Israile báñgi félaiyé. Israile gelde hailla bumbari goijjé Gazat mazé, ekkán kar garir mazé ekkán, uggúa femili ola manúic, femili só, ek zagattú ar ek zagat zadde héçe bumbari goijjé de héçe ekkuare fañs zon manúic mori giyé goi. Israile 42 din foijjonto no maniyóre larái cúru gorér bumbari goríbolla, Hamasor mujahed hótom goríbolla, Gazar musolman hótom goríbolla. Ar ebbar de asé Israilor mazé hángama soler, larái bon no gorí, héddurot larái abbar goríbolla buliyóre ítara plan ókkol banaiyé. Ítarar moksud accíl de Netanyahu loi, Donald Trump loi fucú fucú goríyóre Gazar musolmanore zodi ki Gazattú nelai, Jordonor mazé ók, Misiror mazé ók, Indonesiar mazé ók, manúic fargarái feli baade ítarar gór duar bañdí diyum buli hoi, gór duar bañdí ítarare góror sabi tarare gosái diyum buli hoiyóre tara plan banail. Plan banail de en hoi hítarare decóttu nelai baade ar góilto no dibálla. Tóile Jordon, Misir, baade de asé, Kotor, íne hoódde héndilla honódin ói no fare. Ze decór manúic hé decót tákibo, ziyán mazé gór bañdá forer, yían mazé ítarare no rakí, arekkán zagat mazé, óde óde ítarar decór bútore arekkán zagat mazé ítarare rifuzi dóilla gorí banai rakí, gór bañdó, osubida nái. Lekin fura dectiyare arek decór mazé loizaiyóre gór bañdá forer de ín añára ínore biccác no gorí, en hoi Arob dec ókkolor juab diyé. Yar baade Mogoribi decót Yahudi Kiristan ókkole, Isai ókkole yó héndilla juab diyé. Tóile ehón buddí no haçe Israilor edde Amerikar Donald Trumpor buddí no haçe. Tóile Amerikar mazé yó de becá becí hángama ókkol soler ar Donald Trump de asé matá ítattún lori giyé goi. Íte kúlle am elan gorí di félaiyé larái goríbolla, fura sairgán fañssán decór mazé larái goríbolla hoi elan gorí di félaiyé. Ek nomborot mazé Kanada. Foila cúrut hoiyé de Kanada loiyóre Amerika loi ziín saf suwa asé, hín saf gorí kiliyar bon gorí di félaibo. Kanadar manúic zedún Amerikar mazé asé, tarare decót foóñsai dibo. Tóile has karbar no goríbo. Aró hoiyé de hondilla, Kanada hoó de yían Amerikar hissá, yían Amerikare, Amerikar bútore gólaibolla hítara plan ókkol banaiyóre larái elan gorí di félaiyé. Ehón muke larái soler de, zubane larái soler, kintu aijjó hátiyari larái no. Yar baade Raciyare hoó de hondilla, to tuáñra zibá niki noiya nuwa thiañ banaiyó, íba tuáñrare honódin kamiyab óito no diyum. Zodi ki tuáñra nuwa thiañ banódde tákile, tuáñra zetówan dece tuáñra nuwa thiañ banaibálla plan banaiyó, hétowan decór mazé larái cúru goijjum. Raciyaye hoó de thík asé, osubida nái, añára nuwa thiañ no solaiyum, kintu añárar dec ókkolot mazé zedúkkun niki pabondi ókkol lagai raikkós, ek decóttu arek decót sódori gorí no fare, asá zaba gorí no fare, héndilla honó sis banai no fare de, hátiyar banai no fare de, héndilla zeto kisíma pabondi ókkol lagaiyós, pabondi ín tuli féla. Pabondi ín tulódde tákile añárattún zorurot no. Kiyólla Amerikat mazé fura duniyaire hókumot goródde tottún bisar no tákonor zoriya añárattún iín bañdá foredde, fura fura bisar ó gor, ar de asé pabondi ó tuli féla, yar baade añárattú thiañ bana no forer. Faron né? En hoi Raciyaye juab diyé. Ela Cinare hoó de hondilla, Cinar loiyóre zedúkkun has karbar goittó, tokriban biliyon biliyon thiañr de asé, sá saman ókkol de asé Cinattún Amerikaye kinto. Amerikar manúic de asé, giya, Cinar manúic Amerikar mazé tákito, ham goittó, eçe fektori ókkol banaiyé, harhána ókkol banaiyé. tóile Amerika hoódde Cinar in beggín bon. Tóile ela endilla endilla aró bout dec ókkolor dase pabondi ókkol lagaiyóre dase ya ítarattún mal samana kina foitto de, mal ókkol ainto, kinito, besito de hín beggún bon gorí di félaiyum buli hoói dase elan goijjé. Aró hoiyé de hondilla zedún bidecitta manúic ókkol asé, zedún gair kanuni añár decót mazé asé, in beggúnore nelai di félaiyum en hoói dase elan goijjé. Tóile buzá zadde larái aró dhoóñr ói zaibói. Toi bad baki age hondilla no hondilla yían buzi faijjum diriya. Yar baade zai bout báiyainde añáráre nombor faile montor kiyé hello der, kiyé hi der, inor tohón añí juab no dir. Ze honó kiya kilip ekkán diyé, salam diyé, inor añí juab dir. Toi bout báiyain endilla asé de, tuáñr biyaramor hálotor ekkána gurgar báñgi buzái diyé en hoilé montor híbaye ekkán hoibó. Tui yíanor dabai di, yíanor dabai dile montor ar mota arekkán hoó, yar baade arekkán hoó, yar baade arekkán hoó, héndilla no. Zibáttun biyaram óiye, híbaye híbar gar hálotor hotá hoói fare de, ekzon ek decót ek decót, in endilla gorí biyaramoré buzí no fare. Keliyar bafe ekkán kilifot mazé zudi dór dóile, tóile e bafe buzíyoré hálotoré sai, biyaramor alamotoré saiyóre dabai diya zade. Yíaiyó zibáttun biyaram óiye híbaye sual goríbo de, eçé zaidde ukil dóre, ezzonottú biyaram óiye híba yíañt boói táke, ar ezzone sual goré. Manúic uggúa Bangladecót biyaram óiye Malaysiattún sual gorér. Manúic uggúa Amerikar mazé biyaram óiye Bangladecóttu sual gorér. Héndilla noó, zibá ittún biyaram óiye híbaye sual goríbo de. Ar uggúaye noó, híbar biyaramor hálotoré sai, alamot ókkol buzí baade tói dabai diya zade, iín honó sistem noó dabai gorá. Dabai gorá hoóde íba nizor muúntun aá foribó, otóba noóile hóspetalor hagos táa foribó. Íbaye ziyán biyaram óiyoré hóspetalor mazé giyé híbar lou sek gorí report ziyán loiyé híyanoré sai dabai diya zade. Meérbani gorí endilla azu bazu sual juab nogoríba buli acá gorír.